Nami do ita salunan pepungu di Bagas Coron dan yang masuk prosesi ini pangulan doktiki dohot parlado aneng abal honon di Bagas Saderion dohot parlado ni huriata rap jonjong meta saluna manginang. Hodul meta manginang mulate. Horas madita saluna. Di bagasan las neroha do hami perhalado monomonomu haroromuna di bagasan kebaktian minggutta pa 22 hon dung Trinitatis tanggal 27 Oktober 2024. Tapuji tapasangap madebata marhite topik ni minggu sadarion guru dok ni debatado saluhutna. Ta mulai ma acara kebaktiata maret de mahita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Pos situtu doro hakku manang hamatean manang hanguluan manang akka suru-suruan ni debata manang harajaon manang hagugon manang akka namasan waing manang akka narosogut dang tarbaheni manirangi hita
sian haholongon ni rohani debata. Namar hite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai tugu-tugu jala rajaima rohanami marhite-hite tordimi. Asa olo hami manogihon dohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalam ibaru jala lambadia rohanami. Sai urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saliling ni lilingna. Amin. Mari dehita. Tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di patik perjolo dohot lapatanna. Patik perjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakub ahu bainonmu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohatta jala homorong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Tong rap mangidogogo mahita di debata laho mangulahosa. Ali tujuan debata saya para gugui mahami mangulahon naho bartu pati ini. Amin. Mari dehita. Tuhan Yesus beriau di sorga.
Tato potima dosatta tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan jala amanami. Ujo hame ho guarmu nabadiai ala natar gogot hame marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni hame. Namate jala na hehe sian namate. Namanaik tu banua gijang do ho mangudihon hame. Asiro ham dihame. Saya patok tong ma dihame roha hamauliateo tuho. O to di probadia pangapul di na marsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hame. Asa marlas ni roha hame mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hame. Say tangihon mahami ho ali dibata ama anak do todi parabadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan di dosata. Aindang adong ibarnii ay saluhut do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pina jongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiao di mudarna hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Maredeh ta. Tabigima hatani debata turupuk epistel diare minggutta sadarion di mana tersurat di Markus 10 mamukasian ayat 46 sahat rodi 52 tajahama marsikap soring dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak na torop adong mahudul di pinggol ni dalani sahalak si panehe-nehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Yang di bege ibana khusus nasia Nazaret dong hape di pukama manjau-jauhon. O Yesus anak ni si Daud asimaroham ni daau. Laddo mamisang ibana asa sipnian
alai lam digogodo majauhon, ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi sulon ma Jesus di dokma jauhamu ma ibana gabe di joma nama kutungi di dokma mandok ibana posma roham hehe maho di jodoho. Jadi hatop ma ibana hehe laho madapoton Yesus, laos tading do anggo ulosna. Dipangkulingi Jesus ma ibana aha dipangido roham si bahenokku tuho jala didok nama pitungi matu ibana guru nami naing marnida manian matakku. Dungi didok Yesus matu ibana laho maho dipangulu hapor siau midoho jala mamitor marnida ma matana laos di huton ma Yesus di sidalanan nai olat nido saatna martua do akana tumangihon hatani debata jalana upiopsa. Amen. Marede hita. Tahati dakoma hapor siau tai songon na hinati dakoni dongata sa hapor siaun disadok portibion rap mahita madok. Au persea debata Jehova. Hido ama pargogo na suatu dosan. Natu mo palange lotan. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai. Imana tinungun si Maria. Naga dia seton di korbadia. Adorang soha bubuhan. Hido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni silatus nama terpajal do ibana piau pinor silang na tua tuan watoru komitano dong mulak mangol dia kalduno na menaik ke surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehova amanai pargo kona suatu desan di sima ibana pa ni mangulak suatu tano manguhumi halak na mangol au forsea ditor di porbadia jala arok sada huria na badia huria atau kan halak Kristen akan na badia do dia sisani dosa do dia taina mando mulak mangol do sokor daging halak nang mata do dia ngoluan na soras. Amen.
Ruasini tuata, harap petangi homa tikting maragam, Minggu 22 Dung Trinitatis, 27 Oktober 2024. Horas, selamat hari Minggu mari pasar uriat ya Tuhamu, amanami dua Cina nami, na baru marminggu di HKB Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongani kita di Parsaurata di Minggu Sadarion. Warta umum pertama tikting nawar bagas, tikting paduahon. Nang majal wasu perbagas sama Andreas Panggabean. Anak niya mata manahan Panggabean, tuwon inatai Magdalena Boru Simajutak. Maringanan di jalan Mahang Raya Blok C24 nomor 10 sektor Panda Permai. Kuliah HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, Dohot Oroan. Dewi Boru Samosir SI, Borunya Mata Situa Siol M Samosir, Tuburnya Nata Dermita Boru Tobing. Maringanan di lingkungan 10 Sada BTN Lintas Asri Uria KBP Muara Bungo Resort Muara Bungo. Di Paso-Paso di hari Sabtu 2 November 2024 di HKB Pekanbaru Resort Pekanbaru pukul 10 WIB. Konseling pernikahan Jumat 1 November 2024. Maringanan di ruang konsistori pukul 10 WIB. Titing Parjolo. Naing majalo pas-pasu perbagas somma Anwar Arianto Simatupang. Anak Niamata R Simatupang, tubuh inatai Masri Boru Harianja, Maringanan di jalan Tarentang Sada. Uriah KP Pajar Resort Lau Baru, Dohot Oroan. Bella Marisa Margareta Boru Hutajulu. Boru Niamata Bona Duaman Hutajulu. Tubuh inatai Helina Ratnauli Boru Tapu Bolun. Maringanan di jalan Polwosari Purum Bela Perlian 2 F4 sektor Panda Permai. Uriah KBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu hari Kamis 7 November 2024 di HKB Pajar Labu Baru. Napatuluhon tikting Parjolo. Nang majalo Pasu-Pasu Peragosoma Yismaya Rai Peranda Simbolon SST. Anak Niamata Mulia Hamonangan Simbolon AMDAKP. Tubuhnya inatai Norma Boru Pagitan Nainan. Marganan Jalan Among Lau Baru Barat. Kuria GMI Sion Pekanbaru. Dohotoroan Disika Latia Boru Panggabian SHMH. Boru Nyamata Mangapul Panggabian SH. Tubuh inata Dr. Anda Lili Suryani Boru Marpaung. Maringanan Jalan Tembesutulu nomor 7 sektor Panda Permai. Kuria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Di Pasu-Pasu hari Kamis 28 November 2024 di GMI Sion Pekanbaru. Napaduan Namoding. Nyari Rabu 27 Oktober 2024 Jumolo Maru Jungolu Amata Singal Pangitan Manang Upung ni Sibil Sondoli. Tutup umur 66 tahun. Inabaluni Inantai Dorti Lamo Boru Huta Barat. Maringanan Jalan Riau Gang Dameng nomor 3 sektor Padang Bulan Sada. Tuhata mana mangga perlu suri keluarga naki nari konna. Pekebasian suara Koinonia. Minggu seharian 27 Oktober 20 nambar jamita manugut pukul sia. Ima amata padeta Maston Besa Utasuit STH. Napaduahon kunjungan kasih Minggu seharian 27 Oktober 2024 Sekolah Minggu GPIB Emmanuel Jalan Sumatera mengibati Sekolah Minggu GPIB pukul 7 nama nugut dung sidung pada minggu ini Sekolah Minggu dibaca pada acara Ramat Tamah dot Sekolah Minggu GPIB Pekanbaru. Guru Sekolah Minggu Koordinator dot Dewan Koinonia. Napaduahon pamasuk-masukan situa Minggu sadarian 27 Oktober 2024 patupam ni huriata pamasuk-masukan situa AKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru torop na walu halak di permingguan pukul 11 apalah sadarian. Ima calon situa manjalo pas-pas tohonan. Calon situa Simon Maru Ulitua Marbun Esa dan sektor Pengayoman. Calon situa Posma Andra Faisal Manulang SIP MSI Sian sektor Pengayoman.
calon situa Hebrison Valentino Purba SE sian sektor pengayoman. Calon situa Desi Marsita Buru Tampu Bulun SKM MKes sian sektor pengayoman. Calon situa Patar Ronald Tambunan Tampu Bulun. Calon situa Patar Ronald Tampu Bulun ST sian sektor pintu angin Sukaterus. Napon calon situa Sabarna Roni Buru Panjaitan sian sektor pintu angin Sukaterus. Nah, itu calon situa Rudi Marpaung SE sian sektor komplek gubernur. Nah, paboluan calon situa Mary Christine Parningotan Boru Lubat Turuan SPD sian sektor komplek gubernur. Nah, papatan Ramatama. Minggu saja 27 Oktober 2024 di Petupadu acara Ramatama. Dumpan Cakon situa Majalotohon situa Maringan di Sepogodang. Ruas Nyuriatan Nayukon Madoti Ramatama utusan sian 12 sektor Obatala. Khusus sektor pengayoman komplek gubernur dan sektor pintu angin 10 halak. Utusan Ganup sektor 10 halak. Utusan Pungakor 10 halak. Utusan Badan Usaha 10 halak. Utusan Panitia Pembangunan 10 halak. Badan Audit 10 halak dan Paraladu situa pensiun. Kedua sintua nama Jalo Tohonon orang halak. Anang sekeluarga. Nah, perimon sokongan dana ke pesta Naposo pesta Godang Naposo. Marite Panitia pesta Godang Gotilon puncak orientasi perayaan HKIP tahun Okumene inklusif HKIP tahun 2024 pesta perayaan Naposo Bulung HKIP Pekanbaru Resort Pekanbaru patuhan pesta Naposo Bulung pesta Gondang Naposo di hari Sabtu tanggal 4 November 2024 di Sepogodang. Domu tusi tulau ni rekod dope dana gurang na 30 juta 7.000 sian total dana na diperlukan kurang lebih ono perlu sada juta 50.000. Di minggu sadarian pitu 27 Oktober patupan Yudata ma pepungu sokongan dana markiti amplop khusus di pasar mai dung silung jamita raw do pelion paduahon. Nah, pon mengapuli manang manisi. Minggu sadarian 27 Oktober 2024 pukul 10.04 WIB Patua Uriata do pangapulang mempanisen keluarga Opole Sebet Tapubulun Boru Nenggolan Nahinan Maringan jalan keluarga Jalan Mawar Gang Baru sektor pada Belasada Imanan Iluhan ni Lusina Diakones Lusina Utapia Pia Maita ruas sektor Padang Bulan Sada Madohoti Pangapuloni. Ngabitun ibadah PPD Persekutuan Perempuan Distrik 22 Riau. Di hari Senin tanggal 22 Oktober 2024 IMA Pertanian Persekutuan Perempuan Distrik 22 Riau. Marigaran di HKP Garuda Sakti Resort Lau Baru masuk pukul 10 WIB. Pinanggido homa Haredion Sudi Perempuan HKP Laho Madohoti Pertanian dress code merah. Napawaluan rapot panitia pesta Gotilon perayaan Naposo Bulung dot pesta tahun Okumene inklusif tahun 2024. Di hari Senin tanggal 20 Oktober 2024 di Batupa rapat panitia pesta Gotilon perayaan Naposo Bulung dot pesta tahun Okumene inklusif Maringanan di konsistori masuk pukul 10 WIB. Pinangidu humma tusidi panitia dot perladu asaria. Pinangidu humma tusidi panitia dot perladu asaria Madohoti Rapoti. Nah, pasyawan patuhan bunga altar. Penerimaan ulos asa tertungguli di hari Minggu na lengro 22 Desember 2024 patuhan huria do pasatan ulos tu huria turuas ni huria na marumur 70 tahun. Di permingguan pukul 11 WIB. Mayutna pukul nomor 10 bunga altar. Nama Jalo, nama rangkai bunga altar di bulan November siang sektor pesisir Rumbai. Suara diakonia. Pada jodoh ulang tahun. Bersedia ruas ni huria nama ulang tahun hari tubuh nang ulang tahun Padonga Caripion. Sia tanggal 27 Oktober 1 2 November 2024 perladu ke Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Hatan di beta sian Efesus 2 ayat 20
alai tarpatu pa ibanado adul lumubisyan na tapangido manang tapikiri o barto hagugon na makorhon di bagasan kita. Napadoon, di macam sa kita tanya ko maruas nyurat na di bagasan parsaiton di rumah sakit do na di bagas marsada-sada. Anggiat margogo jala tarapul bui marlas njeroha. Tari ngot ting parsepe ngomananggi di yuri rata boi mata yuti marhite website ni huriata. So ngani masa diting di tengah-tengah ta. Saya di pas-pasuta maita. Mau lihat ya.
Merede mahita sian buku de nomor 827 ayat sada doho udukna laos di somata pasat pelias sada adot sada bi.
Dami di batana sumurung sian saluhut naroha, ima nama ngaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamumanami dohotianami, hatanya debata nagabi bohalta, namargugui hok kita, di tonga-tonga di pardalaran ninguluta, di portibion, cala laosoma, laho marguguihon, akan aposona, calo situa, naung learning, adong na hampir 3 tahun, adong na lebih 2 tahun. Calah barat tu peraturan ni huriata, tora peraturan ni huriata, ikom madalani 2 tahun learning. Dungi majalo to hodang hasit tuaon. Nunga madohoti akka para siajaran, dohot akka pembekalan, nasida salilingon di tonga-tonga di huriata. Hujau kami mah hati ini bata di job biddu 42 ayat na barjolo sangat rudi ayat na pa onopon Ayub pasal yang ke-42 ayat yang pertama sampai dengan ayat yang ke-6. Songonon mayok disi hujahok kami mak. Dungini nasi jok mamangalu si Jahoba. Nuaing pe asahuboto tunggurudok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap niroham nanggosada. Isido ibana na paholom tutupan so marpani bangion. Tongot tahe nunga huataho tutu naso huatusi halonganga do akai. Salpu sian rohaku jala naso huboto. Uatangi homa naing au makkatai. Adong do naing sukunokku tuho asaho pabotohon tuau nungganian dibigi pinggol hon lingona taringot tuho alai anggonuai nungadohot mataku marnidaho dibaheni jora maau jalahu soli dagiku hudul di bagasan orbuk doho sirabun dibaheni jora maau jalahu soli dagiku hudul di bagasan orbuk doho sirabun ido anggo sahatna amanginang adong do pergumulan ni haporosiota pergumulan ni akan haporosea Jala hudok on pertanyaan sepanjang sejarah. Nama ol niat tusan, nama ol dia lusi. Jala yakin doa manginang sudedo kita mempergubul hadon. Maol do ta atusion. Maol terjalo tu rohata. Suku-sukun sepanjang sejarah di pergumulan di Gulu Naborsea. Buasa halak naburju marsitaonon. Kenapa orang yang baik dia menderita? Buasa halak naringgas marhuria, naringgas marpungu, naringgas tuak kabaradaton, marukil di tonga-tonga di goluna. Buasa halak naburju marroha dan gabe.
Buasa na jono tutuhani gudang sitaonon. Sara pengakuan ni situa di nasida tua usongonon. Amang padita ay dung majalo toho na naung padita situa gudak kias sitaonon ni bana. Tangiakku dak songoni Tuhan wa manami do ya nami. Dung lam hubajono tutuhani gudang sitaonon. Dung lam hubajono tutuhani rosahit. Roh akan nasonya tusan ni roha. Nasonya tusan pikiran. Di parhalado sahala situa madok songonon. Bahasa mang padidati ngalilingon salilingon namar sitaono terus sao. Ngarorokap ni situ dini yanakon nungamuli aledang marianakon sedia leleng doang pandita si jok marsitaono ni bana ada kadang lidok bibi beltai. Sedia leleng do job menderita. Berapa lama job menderita? Terus penderitaan itu. Berhitiaka. Nama lo madok. Ibana marsitaonon saliling 10 tahun. Jalan mulai pada marsitaonon 70 tahun. Jala didai ibana pasu-pasu di bata pasca marsitaonon, pasca penderitaan. Alkitab dia mengatakan dia hidup masih 140 tahun. Pada Job 42 ayat yang ke-16. Walaupun Alkitab tidak bicara tentang itu, walaupun Alkitab tidak menuliskan tentang itu, dugi usukku namang. Song ni do amang, song si Job itu terus rositaonon ini 10 tahun. Mungkin tidak. Amanginang di keadaan nasongoni, maaf amanginang, sadar atau tidak sadar, kita memborbardir Allah. Kalau kamu maha baik, mau merujuk doh Tuhan, molo adil doho Tuhan, molo marhuaso doho Tuhan, buasa di pasobuho, masa si songonon tuak kana borsea. Ini bombardir kita kepada Allah. Kalau Allah ada, kalau ada Allah hadir, kenapa Allah membiarkan ini terjadi kepada orang percaya? Kalau Allah adil, kalau Allah berkuasa, kenapa hal ini terjadi kepada orang percaya? Kenapa kamu tidak lakukan kepada orang yang tidak percaya sana? Dugi adong marau suku-suku mesti dibagasa pikirata. Anggoon, omma nama baik gabi dausian ado bande bata. Adong doho Tuhan, molo adok ko di dia doho. Buasa di pasobuho mola dong. Ho. Kenapa engkau tidak peduli? Kenapa kau biarkan buasa di pasobuho? Au naporosia marsitaonon omma amanginang nama baik gudang jolma gay madabu haporosionna jala omma mabahen amanginang gudang ma gabe porosia tu hagugoni portibion gudang ma namangasaho guguna doho pikiranna amanginang
Kita menginginkan jawaban yang tuntas menurut kita, yang masuk akal dan menyenangkan diri kita. Odona terjadi, odona masa, moluta ado biaka hamaulo di tonga-tonga ni gulut taon. Jala ido na diadopan ni si Job di turpukon. Molota jaha amanginang Job sadai takas doidok ia si Job ima halak naudaulat marroha. Nawurju marroha jala mabiar mida debata. Dada holam mabiar mida debata ibana alai didok di pada rohana sian hajahaton. Molota jaha Job sada ayat sadai. Kalau ini kita renungkan amanginang, di tonga-tonga di ngoluta harus si Job na burju marroha, na daulat marroha, na mabiar mida Jehovah, jalan nasu mangulau kajahaton, ibana marsitaonon, palamu auma. Dan pola patorangau ku manginang buhano proses ni si tahun ni hera adong pakatayon ni debatado simbolis. Ido simbolis statement sona Tuhan ingok mada ay molo burjube si Joboi molo di sobba ibana beho ingok ma anani na di pasu-pasu ho di bana. Au suras dang di pasu-pasu ho ibana dak sobbaon na ho. Odo nama latar belakang molo tabereng pembicaraan ni di lehon partikian tu simbolis oke, tes ma cobai mai bana ale porsia doau tungso olo tungso merek ha porsiona makka porsia yau. Dibuat yang nakonna na sapului dibuat artana sude dugi amanginang dadaholani di paro sahid marnana sude baro sude dugi ro ale nama dokon ahli dosam doho marsahid roh inatana narap dohot ibana amanginang kadang-kadang kau manukku di bakasa rohaku buhado tutu toho do naeng sotung songon inatani si Job inatani won narawak ko si bata perlu juga dipertanyakan amanginang sotung hola ditiki sonang inatakgon Job lo amanginang inatana madok molota jaha manginang di Job 2 ayat sia sahatro di ayat 10 dugi dok jolmana matu ibana saitong dope marsio roham di hadaulatamu burai ma debata asamate ho jawaban Ayub luar biasa manginang jawaban ni si Job na luar biasa ditiki marsahi di bana ditiki mangado pihak maolo ni bana ditiki dibuat sudah gelengna ala nina ibana matujol manai songon hata ni sada boru-boru nariting do pakuling mi dalam bahasa Indonesia dikatakan sepertinya kau seorang yang gila sudah ngaritik karoho. Job masih mengkorbankan satu firman Tuhan, berita Injil yang luar biasa amanginang ido ibana ma nunga ita calo natong isiat debata da calo otta doh napae kita sudah menerima yang baik dari Tuhan, apakah kita tidak terima yang tidak baik juga? Nah hola na sunang-sunang mana ta calo, hola silas niro mana ta calo. Amanginang saya langsung teringat Markus 10 tadi.
episteli ternyata di bagasang ngoluo namang inang dan sudah memotivasi kita berju dan sudah memotivasi kita dengan dan sudah memotivasi kita jodoh Tuhan tidak amang inang. Ada yang menghalangi kita dekat dengan Tuhan, ada yang menghalangi kita dekat dengan Tuhan. Boleh itu dari keluarga, boleh itu dari anak, boleh dari istri, boleh dari suami, boleh dari orang lain. Inang amang calo situan nami nanti amang kan dengar. Mati gereja ho, ini pohon mangsa gereja ho. Dak sudah habe jolma memotivasi kita. Jolong tu Tuhan idau. Ditiki jauh-jauh Bartimeus. Bartimeus memanggil Yesus, Yesus. Sipo dari budakku. Ribu yon. Siapa? Ini realita hidup amang inang. Saya selalu katakan amang inang, saya hudok do sibulis dui. Nani pakai do hitaon. Kalau situ adok na budari. Ayo, hati-hati. Hati-hati tentang itu. Boy do dipakai sibulis manangise. Anani asa boto omui. Jalo mahabisu siang do bani dibata. Jalo mahabisu siang do bani dibata. Asai boto ho dinggat do hatane manangdang. Ido hodok tu calo situa. Asa jalo ommu habisu siang do bani dibata. Hudok amanginang. Kamu harus baik komunikasimu dengan Tuhan. Maka kamu akan mampu mendengar suara Tuhan. Kamu akan mampu mendengar suara Tuhan. Maka mulailah kamu melakukan segala sesuatu dari hatimu ini. Dari hatimu, bukan dari sini. Ada banyak orang percaya melakukan ini. Bukan ini amang inang. Ido hudok. Ado pamudo ya mang. Ado pamudo anoni di tonga-tonga di ulau pakubasiommu. Di tonga-tonga ni sektor ado pamu. Di nang suwi ada pamu. Pasti ado pamu. Hudok. Hama olo ni gudang. Inang calo situanami. Inang calo situanami. Begitu nanti kamu ditabalkan. Maaf inang. Holat tobal listimu. Apa kata jemaat? Ini ingat dari situ ya. Nabi tubel-tubel. Somar listi po inang dongoron na. Iya do ingat canu situ on. Ada di situ ya. Apa mar listi bilang anong? Nehulite non. Mardala konenget ido ko jolma. Semua ingat dari situ ya. Netwitan. Iya karaso mardala datongam. Semua salah. Anggoti kicalo situ mang inang ada ngadong masalah, it's no problem binang ngadong tu solok mah mereka menangis alai pasca di pasah di bata toho nak kasih tu ni kicalo mu ma ado pamu mah kahama lo ni tonga-tonga ningolu Muhammad ngadopi mintalah jawaban daripada Tuhan. Baiklah hubunganmu dengan Tuhan. Ketika kamu tidak boleh mendengarkan suara Tuhan, sepastikan amanginang hubunganmu dengan Tuhan sedang tidak baik-baik saja. Alai di pardalanan di ngulun si Job. Ternyata amanginang dang manotong imana sunguni. Alai adong ma di bagasa pikiran di rohani si Job.
Ido ibana ma di bagasar rohana. Bahasa masa songonon tuang. Dangadil ho Tuhan. Ayub menuduh bahwa Allah tidak adil karena dia sungguh tidak mengerti mengapa dirinya dicobai. Berjudul seharusnya kamu berkati dan marsita nau dan marukilau. Odona direnu kondisi Job amanginang dungi diturpukon di hati dakoni mana ma ngasala biau Tuhan. Di hati dakoni mana ma taringot hadaulaton di debata, taringot habisuhon di debata. Alanima dihamua manami dohot yanami. Marhi diturpukon boido mangurupi hita. Laho mangalusi sudia kasukun na di bagasar rohata. Buasa na beruju marroha, buasa na porosea i marsita onon. Bui ma i mangalusi hita. Marhi diturpukon. Na barjolo sahali manginang. Diajari diturpukon do hita. Manada hadaulaton ni debata. Nah sini mengajari kita untuk mengenal kedaulatan Allah. Ido pengakuan ni si Job molotajaha di ayat napa dua honi. Nuaing peasa huboto tungguru dok mudo luhutna. Di hati dako di bana sebelum pemulihan di ibana. Bahwa hak Tuhan dia memutuskan, dia melakukan dan dia mengatur segala sesuatu. Ana napuna di batado kita. Jala saguru tu lomo nerohai di batado ngodut tahun. Ido pakati dakoroni saya jasa 55 itu lalu. Ai dada pikiraku pikiramuna. Jala dada dalaku akka dalam munai. Ninna Tuhan Jehovah di batam. Ikko saguru tulong modero hai di batado. Imana parjolo. Tatadama pawua di batado. Berdaulat di tonga-tonga di ngulut tahun. Atau kita boleh gambarkan manginang kita inilah tanah liat. Terserah Tuhan bagaimana membentuk kita, bagaimana menguji kita. Bohado pabitaho kita marhite kasih taono di tonga-tonga di ngulut tahun. Oleh karena itu ketika menderita, ketika marsita onon marukil kita di tonga-tonga di ngulut tahun. Satu statement na ikod dokonota doa manginang. Unang doko buasa masa usongonon, buasa marsahita buasa on dang. Alay dokma di bagasak kaporosyamu. Ahado Tuhan nanaing dongonom mutuau marhite nama saon. Ahado Tuhan nanaing dongonom mutuau marhite sahiton. Apa yang Tuhan mau katakan lewat penderitaan ini? Apa yang mau Tuhan katakan lewat sakit ini? Natuari sada martangyang duau isada bagas ni ina. Sadari iba na manortori dobe pesenso alay mula may bana siya ni
di jabu ibana ido ibana puji Tuhan amang pendita saha do biau tu jabu au surah serangan struki di mobil au dak kuo Tuhan masa alai ditiki neng mangantar buruk awang pendita disima Victor Hona struk mau nih ban. Tapi saya percaya Bang Pendeta, Tuhan mengajari saya agar saya istirahat dan Tuhan mengajari saya agar saya bisa bersama dengan orang tua saya. Karena Bang Pendeta, orang tua saya sudah berumur 82 tahun dan dia bersama dengan saya di rumah ini. Sahalak ina nababalu. Udok, mulihat ya mainam. Persiamaho, malum doho. Jalan meloboi panggil waktu inang. Gadup jam 12 Ariani. Lahu maho tu matani Arian, lahu maho tu aspali, odol ho masih majujak mudi aspali. Adong do terapi na luar biasa siat debata di si Imam Marhite. Aliran listrik na adong dibatui, aliran listrik na adong diaspali. Jala prosia doa tangyak koma ibu pamaluk poko. Ini pengakuan. Natuari martang yang ngodo sada ina di rumah sakit. Bahasa inang ai sakit hados sakitmu. Ido ibana adong batu di MP2 mang. Alayak kedua mang mungkin ngabalu jauh saliling honau naing Tuhan ing medok istirahat. Jangan tanyakan kenapa saya harus sakit. Bahasa marsitaonon, bahasa marukit, aledok ma. Ahado Tuhan naneng dokonomu. Tuau marhite nama saon. Nama duahon marhite turpukon mengajari kita maka tidakon habisuhon di bata. Molotajaha ayat tulu sahat rodi ayat na pa opat toni. Jangan dong boy menunda keputusan di bata. Di ayat tulu neng dokonon ni di bata. Job, Ayub, ingat siapa engkau, siapa Allah. Tidak ada mampu kuasa manusia menahan kuasa Allah. Ale amaginang Alkitabia do maddo kimole jahamu sada Korintus 10 ayat 10 tolu didok disi dan ujunan naho. Dalam bahasa Inggrisnya dikatakan temptation diartikan diterjemahkan dengan kamu tidak akan diuji lebih daripada kekuatanmu. Kamu mampu menghadapi itu. Dan ujunan dan diuji di batang kita lo bisa kagogo otak. Jala amangi nang molo tajaha Jeremia 20 ayat 10 sada. Didok takas disi. Anggo sakap mi di batang. Sakap nauli do. Dada sakap hamagoan. Asa jupang saluhut nahina luhuton ni rohata. Jadi marhiti na masai. Tatad da mahabisuhon di batang. Jana patuluhon. Marhiti akada masa si taono di tonga-tonga di nguluta tatad dama ise do debata secara personal na king kor ama madok audak kuboto panadaw na sidai nati kosta ringo tuero bali debata manak wala panadaw na sida di kor Omara laho manungguli kita bohado panadautan didebatai secara personal. Dohot madada dirita. Amanginang Bartimeus nang pebuta ibana, nang pedang mabere ibana, alay tadda ibana do Jesus secara personal. Ido bay do ibana wala di bagaimana Jesus do nama mulusi do ibana Jesus anak ni si Daud. Paluau pamalo mau Jesus. Inang
Molo marsitaw no konang Jawa pung inong na buana boromon inong unang Jowi. Jow Jesus, paluaw Jesus. Jesus, acitia Jesus, pamalu. Molo tatanda di bata secara profesional, dugi tatanda madirita. Ternyata kita tidak ada apa-apanya. Jangan dong dia di hatta. Tudok tu situa no. Saya bukan orang yang terbaik di tengah-tengah keluarga saya. No. Amanginang bukan orang terbaik dari sektor Amanginang. Tidak. Nang pola sokku di siniku, tidak ada itu. Kita bukan orang yang layak menjadi hambanya, tidak. Tapi kita dilayakkan. Hidup baik di dok, naposo di debata, ula-ula nama tolpang. Tidak sempurna Amanginang, maka tidak ada yang boleh disombongkan apapun. Dan boy margicang ni roha. Maha Amanginang molo hubereng parhaladu gijang rohana amangu asirohaku. Ngitori langit to situa do beho amang asini roha yang mereko. Asir rohaku mereka gimana? Itori songka gimana lo molongo na sude, isongkagi sude, isongkagi bandit, isongkagi sude. Amang asili rohaku mereko narako do. Tak ada bapak amang, tak ada bapak kita Amanginang, tidak ada. Kita dilayakkan Tuhan untuk pekerjaan Tuhan, untuk melayani Tuhan. Jangan dong. Anani angkat udah boy tapatupa, Bartimeus terus berseru, jauh terus Tuhan dipanggil Tuhan berseru terus sampai Tuhan mendengar. Terus jauh. Ternyata Tuhan akan mendengarkan kita. Ditangi hod di bata. Jo mai bana. Ada orang yang mendukung dia. Bartimeus, kuatkan hatimu, tegar ayo, kamu dipanggil Yesus. Dan dia menerima kesembuhan yang luar biasa. Amanginang, dung ditanda si Jopi, hadirionna, nasodong di hadihana HP. Semuanya pemberian Tuhan. Sileo-lehon di batado, jalaitan di mana di bata. Amanginang ahamana terjadi, luar biasa. Dia menerima 2 kali lipat berkat Tuhan yang luar biasa. Dia masih menikmati berkat Tuhan 2 kali lipat. 140 tahun lagi dia menikmati berkat Tuhan. Mulut tetap bahun nak 70 tak besar lalu berarti walaupun lalu 102 kali lipat 140 tahun dia menikmati berkat Tuhan. Masih dia nikmati berkat Tuhan. Alani halak nama nada di bata secara personal, halak nama nada di Rina Amanginang itu akan diberkati Tuhan. Pas tidur di basu-basu di bata. Ada terus maho jo tu Tuhan ni. Adong sahitmu Amanginang jo Tuhan ni. Tuhan citia jatuhku Tuhan, acit Tuhan, tiuk jo Tuhan. Tuhan acitia roh aku beda edakan Tuhan, acitia roh aku lana besogor roh aku Tuhan. Baju mana dah, dang boy ho inang pau baho ni dang boy ho. Acitia roh aku Tuhan, mamereng doangku perpumuanan, saya molong bajuku, saya sogo ho nau Tuhan. Dang boy ho mangubay, loma Tuhan di bauba. Tuhan acitia roh aku mereka takut Tuhan, ama ngolan nesomga gidau Tuhan terus. Doakanlah dia biar berubah. Berseru dan berseru kepada Tuhan. Terus maju Tuhan di tengah-tengah ni ngulu. Amanginang calo situa di son. Naneng majalo tohonan pasahatun di bata tohona kasituaon. Ado sara suku-sukun tuau di Batam. Diki banabala sungunon. Sada ama ido ibana sungunon. Amang padita molo majalo tohona sungunon situa. Ise do namarlas di roha. Jihudok. Ba situa mamang niku.
amat tedok ina tedok geleng na tahu ngamang padita ina ada kubo tuwi mana isi bina marsita nomor las diro niku menurut amang isi nomor las diro hai niku nomor las diro ha molo majalo tongona ka situa songonon ido ibana ma simatuana ina bahasa simatuana niku itorido simatuana itu amang padita ina mulai hati matuhan nungabe ama boruku ine mana tong jadi dang tinggal honon nabi ugi du tehen narako laur waku pas du tehen narako anek dok me tenang mang anek dok me sudah do marlas ni roha ate sudah do marlas ni roha alai sudah na taguru honi ate burjuma niku mah dangadok kata na asing na pada honokku dongan ni padita dohamu dangalo ni padita molo iberek kamu molo huberek ku jahayau na budare sampai jam 3 pagi mempersiap ponon mengetik ngecek sudah nats i apa jam 3 pagi au modo hubere ko parrohaon pas do sudinai na budari hudok mudah-mudahan udang adong bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat Allah holah kata-kata kudi dang adongi sudinai motivasi doi ate manang dia pi na pasti amang inang amang do mabuati jalan martangiang do kita di bagas joroon mabuati dibuat amang di langgatanan ima laho manungguli ho amang manungguli ho inang laho mangulau paku basyuni sadarai mamang unang ditiki calo situa ho burjugian labukian aledung situa ho gabi harimo unang mate tiki calo situa ulamang aledu situo toridna unang damang da terus mahu beruju terus malabo pakulingmu beruju mahu tu ruas ni huria beruju mahu tu sude beruju mahu ama beruju mahu adong dosa dan nosiani sada siak kamu dang doh kuisi warna ale natsa adong disi ingot ma dang mari suang halo jauh mulai makubasi Tuhan sada siak kamu adong ubereng disi itulah memotivasi kita melayani Tuhan kita akan menerima yang baik dari Tuhan Tuhan taman bargogyo kamu ate inang manang buhape idok jolma ate roaka simat bunun sumakko cal inak situ ho dok mesi tangya komada tangya komadang pola buhai ale holani duda denang ngau doko Tuhan atuarikan inang amang keluarga ni situa holani duda sotung doho tomadok asal situa doho unang doho tuda sotu keluar siapa mangamu songoni persiap pemainang persiap pema situai sotung ibu kahoba adalah marhoba sibana marabalangan di mana sursarulus ate persiap pema sude manik mate he ate sudi bajuna persiap jubana persiap pon hola tinggal doakan berangkatkan dengan doa selamat melayani Pak Tuhan memberkatimu saya berdoa untukmu angkui mana betong torminar mai mana marhobas di tonga-tonga ni huria mula sermon unang suku ninang ay hatay hamu di persermonan lagi bertobat menjuak kana mangulau soni inang hari suku soni ay hamu di hatay persermonan titing begi ale sukuma amang situon inang situon Pak Ma di mana kau pertanyaan apa pelayananmu satu minggu ini jam berapa kau melayani hari Minggu itulah tanya amin martang yang mahita mulai hati ma Tuhan nungga disungguli ho kami
melop mau lebih kami mangatusi nama asa di tunga-tunga ni ngulu namion at kasih taonon alai dia jari hodo kami Tuhan marhiti akan nama saya nama ol huatu si kami i asahuta dahami hadaulatamu habisuhommu jala huta dahami kau secara personal secara pribadi jala huta dahami diri nami ajari mahami manadda hadulatamu habisuhommu jala manadda ho di tonga-tonga ninggulu namion manadda dangadong dihadihanan dangadong nahu pangasaho kam alani holana tu hodo hay mangido ho mana bata ho kami madala ninggulu namion ho mana bata ho kai makubasiho homa na patauhon akan apa som di son naing pasahatom mo tohon akasituaon marhubas di tonga-tonga ni huriam akan apa som na burjuma on na daulot marroha na burjuma ngulahon na dinggan na padauhon akahacahaton na kami saluhut na be ajari mahami na burju marroha na daulot marroha na padaw na kahacahaton homa huju hami ditikion mananga hape na masa di tonga-tonga ni ngulu nami madang na dibaga sa parasahito kami homa ju hami songo si Bartimeusi terus mahami ju tuho ay paluom mulu hami tangi homa juju nami tangi homma juju ni surirus di kuriam di tikion tangi homma juju nasida Tuhan palua mana sida pamalu mahami Tuhan ape homma tangga muda badia masuk-masukan mauliati madiko amin mari demahita los tabasahak mapeliata tua dopan di bata ima pilihan dapat dua hon dohot songon partisipasi tamanginang laho mangurupi pesta gotilon rap doho pesta naboso nanang tapatupa diari sia doho diari 10 di tonga-tonga ni uriata tapasaha madi bagasala suroha
amanginang nueng sahap mahita tu ulaon laho pasahaton tohona kasituaon naeng pinasahat ni bata marhiti huriana alani mared de mahita sia buke de 727 ayat na parjolo. Tuhan ingot mahatani Tuhani parbueon manasana nenggan na jodoh kita baik baru di bagasan Kristus Tuhan kasol soli manasa dosata kabauha marohata tabelehon masana dirita pan peleon namangolu nawania di Tuhata nari halo mohon di dewata amin. Hamaka manami dongan sahuriaon sedarion patupon di huriata do marhiti naposona pasahato tohona kasituaon tualu halak nanaing situa di huriata hagai pakan baru resort pakabaruon di idahamudon waeng dongata na jongjong ison na itapilit bahe situa di tonga-tongata naing pangiron na sida ma pasu-pasu sia tuhatai asa margugo na sida mangulahon ulaon na sida atong tabege majolo pangaripunon ni ulaon ni situa na dijakahon ni amang situa jehade siregar di aturan peraturan ni huriata taringok situa dohot poda tohonan hasituaon natar surat di agenda HKBP. Aturan Peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton halaman 133 sahat rodi ayat 134 bidwonom taringot situa onom sada pangatusion situa ima nama jalo tohonan situa sian HKBP marhite-hite padita resort hobbartu agenda HKBP. Onom 2 syarat gabe situa naparjolo ruas nama meleho dirina gabe situa napaduahon naringgas marminggu dohot maddohoti parpadanan nabadia napatuluhon naso hasurahan pangalahona napaupaton naumotina marumur 25 tahun napalimahon hipas roha dohot pamatangna na paunopon mamulus pendidikan naumotina sekolah lanjutan pertama na papituhon na pinilit ni ruas siat tonga-tonga nasida jala ditotopon rapot parhalado partohonan onom tolu ulaun ni situa tabige majolo pangarapunan ni ulaun ni situa na tarsurat di agenda HKBP na parjolo pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akkana pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida molo di boto nasida na hurang ture parange ni manang ise ikon pisangon nasida mai manang pabon nasida tu guru dohot tu padita asa di pature na paduahon madasdas dongata tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro na patuluhon madasdas anak boru sikola asa odop ro
na paupaton manikir akan namar sahid, jala paturehon narikot tunasida dohot na tarpatupasa, alai na rumikot pasingoton hata ni debata tunasida dohot tu mangyakosa. Na palimahon mangapuli akan namarsak, paturehon akan nadangol dohot na pugos. Na paonopon mangapuli akka si pilebegu, akka parugamo na asing dohot akan na lilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus. Na papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaun narikot tu harajaon ni debata. B. Patupahon padidion na hinipu. C. Patupahon statistik ni huria di lungguna B. D. Mandohoti sermon dohot rapot ni situa. E. Pasahaton pasu-pasu dang mangapehot tangan. Onomopat inganan pangulaon. A. Lunggu habor haton dohot huria ojahanna do inganan pangulaon ni situa. B. Rapot parhalado partohonado manutuhon akka bagian si ulaon ni situa di huria. Onom 5 parpidaon. Situa na pidda sian huria tu inganan na asing dang otomatis ibana gabe ruas parhalado di huria na nidapotonna. Hotdo yanggo tohonan hasituauna. Onom-onom pensiun ma sahala situa molodung marumur ono 15 tahun. Alai hotdo tohonan hasituauna jala pasahaton ni padita resokma surat ketetapan pensiunna. Ono pitu maradian sian hasituaon. A. Ala naso diulaho B. tohonanna. B. Ala pangiduar sandiri. C. Ala hona ruhut parmahanion dohot pamisangon HKBP. D. Ala modding. Nunga tabige taringot situa di atura-paratura tadohot poda tohona kasituaon. Jalanunga di begi hamu. Nanaing pasahaton di mata tohona kasituaon. Ope hamu nahina holongan naing takas boton nami burjunero hamuna mangararoti ulau kasituaoni. Dibaheni alusi hamuma nahusuku tonot tu hamu. Na barjolo. Na olo do hamu marangihon parangin atama di jolo ni bata dohot di jolo ni jolma. Na paduahon na olo do hamu majalu ulau kasituaon songon naung di padojor ordeng tu hamu. Na patuluhon na olo do hamu mangararuti sude sian nasaroha dohot sian nasa gugumuna hobbar tu hatani di bata. Molo naung sada rohamuna manguloi jala marpadato sudenai di jolo ni di bata dohot di jolo ni dongata sahuriaon dok hamuma alus muna. Udul mahamu Roma sada-sada tujolo. Atong masih jalan kamba kita. Pabuah hot ni pada buna cala pabuah na olo do hamu mangula ulau ni debata rap dohot tami. Hata ni debata lau pabuah haton inang. Mary Kristin parlingkotan lubat turuan. SPD tu ulau kasih tuaon. Nunga hudok tuho pirma todim jala marsikohot. Unang modito ditroham jala unang tahutan. Ai jauh bade batam dodongamu manang dopak dia peho mangalaka Joshua sada ayat siang. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhide-hide to di berbadia maka burjul silau muna na pidasahat. Tuhamu sadarion. Asa marsangap ni debata di tonga-tonga ni huriana. Amin.
Atong masih jalan ama kita babohon ni pada mula jala babona olo do kamu mangula ulau ni batarap dohot tami. Hatai di batalau baborhaton amang Rudi Marpaung SE tu ulau kasituan. Dungi hubege maswara ni Tuhani nama dok ise do suruoku jala ise pardalan nami jarinikku ma disodo au suruh ma au Jesaya onom ayat 8. Atong masih jalan ngamba kita babohok ni pada muna jala pada olo hamu mangula ulau ni rabat Arab dohot tami. Hatai di batalau babarkoton amang patar Ronald Tampu Bolon ST tu ulau kasih tuaon. Dada hamu mamili tahu. Ahudo mamili tamu jala hupadiri hamu. Asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai. Asa dilehot tu hamu nasa sebagai domuna sian amai marhite-hite guarku Yohanes 15 ayat 10. Jalo hamu apa subhanahu sian amat debata. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tu di perbadia maka berjuh silau muna napi nasahat Tuhanmu sedarion. Asa marsangap di bata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Atong masih jalan ka bagi ta babahot ni pada muna jala bawana olo do haubang ulau ni batarap dohot tami hatai ni batalau baborhaton inang sabar norani pancaitan tu ulau kasih tuaon dada au be na mangului nuaing Kristus do na mangulu di bagasan au ia mangulu pi au nuaing di bagasan daging mangulu marhiti-hiti haporsiaon di anak ini bata nama kahulong iau jalan mangaleho dirina humoko pau Galatia 2 ayat 20. Atong
masih jalan mahita bawohot ni pada muna jala babuana olo do hang mangula ulau ni pada rap dohot tami hatai di pada lau babor haton amang Henryson Valentino Burba SE tu ulau kasih tuaun oppe hama kadongaku nahina kolongan marsigohot jala so muba-uba mahamu jala lam sumurung matong-tong di bagasan ulaun ni Tuhani ai di boto hamudo dang magobo halo jauh muna di bagasan Tuhani. 1 Korintus 15 ayat 50 lalu. Atong masih jalan amma kita bawa ni pada muna cala pabona olo do hamu mangula ulau ni batarap do tami hatai ni batang lawo perhaton amang Osma Andra Faizal Manulang tu ulau kasih tuaun tagan sohu jadi od beho di bortian nunga hutad dahiako jala tagat soruar do beho sian apuan ni natorasmu nunga hupar bedia hiako babak kita gawi panuriang tuaka bangso Jeremia Sada ayat 5. Atong masih jalan amma kita bawa ni pada mula jala babona olo do kang mangula ulau ni batarap do kami hatai di batala wa perkhaton amang Simon Marulitua Marabun sarjana hukum tu ulau kasih tuaun jadi didok matu ibana olo Tuhan di boto hodo holong ni rohaku diho jadi dok Yesus matu ibana parmahanima anak ni biru-biruku Yohanes 21 ayat 15b.
Atong masih jalan amma kita babohon di pada muna jala babona olo do kamu mangula ulau ni debata Arab dohot kami. Hatai debata lahu babor haton inang desi masita tampu boron SKM MKes tu ulau kasituaon alai ninna ibana ma hurungani beho jala ummat adam paboa au marsuruho 2 Musa 3 ayat 12a. Hamu akka amanami dohot yanami dong asahuria di HKBP Pekanbaru resep pakabaruon jaku kau mana sida di bagasat dame sudi mahita on manggogo tu mangakun nasida asa majadi ulaun nasidai ut makorkon hasangapot di Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Maratang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di benua gijang maulayati marohanami tuho alani asini roham di akka dongan namion saita baima turohana sida akka sileo-leho nito di berbadia asalam marrohan jala margugo nasida mangararoti tohonan nasahatu nasida sadarion asima roham doho disudi ruas ni huriamon asalam hot haborosyon nasida be jalalam ture parangin nasida manghut toko sungguli marohanami asa masih haolongan unang adong sipit cangon dihami asalam rarat harajomu jala marmulia guarmu nabadiai amin nuaing kupasahat kami matuhamu amang inang situanami naung majalo tohona kasituaon bohal lahu marhubas sia tonga-tongani kuriata. Nuaing tapi kima kor parhala doa KIP Pekanbaru songon manangyakon marguguihon pamperhaton nasida tu ulaon di tonga-tonga di huriata.
Udulma nang hamu manami dohot yadami situa naong macalo tohonan hasitua tauduti ma ulauta laho madokhata upasatai ma tuamang situa sitorus. Masuk maita tu acara di namandok kata pinagiroma na mewakili sian ruas amang Opu Natalia Simbolon sian sektor Padang Bulat Tolu. Parjolo horas melihat ma di tuhatta para siroa para digabasa na saya mangaleng hai pasod di hita setik-tik na salpu sahak ro ditiki di perminggota sadarion pardinggabasa do ibana jada muliate ma tapasa tibana di kion dodong doau songo sahala seruas ta di gagasan tikion ima di bagasan acara napa acara pasahaton tohonan si hasituaon di bagasan tikion di bagasan parminggota jadi hami pe siar ruas parjolo do honon nami tuam sonne di padita naking isi do marlas ni roa hami pe hulala dus do rohata hita ruas marlas ni roha do hita dina hotta bagasa serarion walu par situa nagok nama jalo tohonan nakkiningan ni para pinasahan ni amak padita wilalahami do amang do hamuinang naribigasan par guru muna sa liling na 2 taon on totudo wilalahami sebelum masuk tubagasan par guru ni memang naduduk naborak do menjadi situa jadi nang bagas do dipikiri hamui pu martangiak kamu tutukani majaloi asa do tamu berguru selama 2 tahun no aktikina ngaselesai hamu na berguru di dokon paditero naking son aturan-aturan ado pitu nakkiningan na berurut pasal sada pasal 2 pasal 7 ra bagas dora jahono mune ingoto muna hido sido honon nami jala sai di pargugu itu hamamu tujulanon mangulahon sudia katuran-aturan ni dakolan aturan igo depe di luar nira akan asing sosial nalo sido honon muna jadi pos doroha nami dihamu saya didongan itu hatamu dinanggo kasih tua muna mangulahon akka aturan-aturan do peraturan nang pinasani lihat katuamu hami son horo konaki maruda kula mandok las rohanami nanggo kasih tua muna bagasa sadarion saya tu hatta nama dongani hamu mangiring-iring kamu di perdalanan muna di nama mangulahonon tu hatta nama mama suhamu songoni manang di hami ruas mau lihat marohonon nami di kita seluhuna terlebih do honon nami las do honon nami songon di paditai isi do marlas ni roa hami marlas ni roa bibuat muliate mari kita saya dipergugu itu hamamu tuduluan non mangulaw nakana tugas nang nyapean nuto tuhata ma terpuji horas melare Mulia tema di ala amang
Pu Natalia Simbolon, Nuaeng mewakili sian situa pinasakma tuamang situa M Sitorus. Horas madi salut na ita manginang. Jumolo meta madak molate tua mata di bata, tapuji guaran na badiai ala bohita pungu mangitop akadongan nami na baru majalo tona na situaun. Majalo tona na situaun. Nakeningan nga pala bagas jadarhon amang paditaresot adong na 3 tahun manang 2 tahun lebih hamu na learning ake artina nuaing nunga rade bihamu dongan nami songok kami makubasi huriata tujulan narion jala di tiki learning pe namang itu sermo pe gudang do aka hal-hal nang di bigi hamu manang di taringoti aka tugas-tugas pelayan do aka nasing alani kami sian dongamuna situan nang perjulu majalo tohonan asituan madok selamat datang mas selamat bergabung rak mahita mangula di porol anggur ni tuani molo taringot to aka ulaun nakingan pe nunga diadarhon di babua aka tugas-tugas ni hasitua na pitwi na paling utama jalahami nakingan mabigi alus muna di aka tulu sukun-sukun ni paditai wasoro nami dang alus songonino ni dang alus butino ni ale memang na pinarborhat ni tangiang doa porsyamuna mama jalo mangalusi suku-sukuni asabui dinggat 7 loror kita mangula molo tabereng sude aka tulu naking namere dikur tangiang dona di paborhat di patu bege audisi asa mangguhu kamu mulai sen Qur'ama do keluarga namar haladu di huriai songudia do sada situa ake di tonga-tonga ni huria ima di sada Timotius tulu sada da obat do 2 Timotius sada ayat 7 ima nantikin edeni kur parhalado ni huriata dohot kur amati beres nakingan Tuhani nama di to utok uton nahamu ede nakingan jadi posoro nami manginang dak pula gajang besi dokono nami tangyang nami ma tong manggugu kamu asa boy rapita mangula di huriat tahun asalam tunding ganda huriat tahun mardalan marsangak ma tuat di bata jala hotmah hapor syauta salut natar lumobi akar ruas di sektor-sektor tabi asa boy ma lam hehe tarlumobi ni mayuton pertangyangan doa kapar minggu pe posro nami molo dila kamudoro hamuna ba pasti do didongani tuhani hamu mangula ula muna songoni ma hatasya kami selamat bertugas ma selamat markobasi mahita di huriata 7 loneron butima hatasya kami molati ma Mari mahita siap buku nomor 672 ayat sadalah rimah hamu jongjong saluhutna. Tunggoran si tutu ulaon muatong di pasar Tuhan
Tuhan. Pasangat warobani debata maratangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harroan ni saluhut sileo leo na ringan doho nasa ulibasa na moliutus upasangat taimas sian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabuap na utus di jolom pasupang sumay jala ramoti asaho para siya kami pilihanon pati bunon rajom mo di tonga-tonga ni kuriam doho di bortibion buhay maruhanami marakita kita tudim Assalam mutadahami kudang ni sileo leo mitu hami. Assalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasada dilehot mi nodironi aman. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say romahara jonmu, say saut malo benaruham di banoton songon di banua gijang, lehon matuhami seron hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahabu di bagasan dame doho las di roha, jalo hamu apa supau siada mata di bata. Di pasu-pasu jala dera moti Tuhan di bata mahamu. Di sodako Tuhan di bata hamu buhina Tuhamu jala asi marwahana midahamu. Di ropako Tuhan di bata hamu buhina Tuhamu jala di pasaur horma damena tu to dimunabe. Susudi parhalado rabdoho keluarga parjolo potorak mahita rabdoho keluarga tusom mahita manginang asa anong dokumentasi di huriata rabdoho calo situa rab marpoto maju kita sudi calo situa rab anon bui batawasa selamat dulasida langsung mamanginang ijolo ma naung majalo tohonan rabdoho keluarga calo situa sudi bangulo tiki tapakke majo momenon asorong dokumentasi di kita. Ya, langsung. Andong mata jalang, amanginang romahitas, amang serega